Tere kõigile! Mul on hea meel, et te olete siia kohale tunnud. Enne kui ma alustan oma esitlust inglise keeles, tahan rakida, miks TalTech on hea ülikool, kus tehisintellekti usaldus varsuses rakida. I gotta switch to English, sorry. This is my first big Estonian presentation. So. Lähen üle inglise keelele, sellepärast, et see on mu esimene ettekanne. Kui ma tulin 2019. aastal TalTechi, siis mul oli väga hea meel näha, et minu kolleegid uurivad teemasid, mis kõik panustavad sellisesse tuleviku uurivasse valdkonda ja usaldusväärse tehisintellekti loomisesse. Täna räägin teile tehisintellektist, räägin sellest, miks on see oluline ja kuidas me peaksime seda arendama ja kuidas seda TalTechis paremini edasi ehitada. Ja alustuseks räägin usaldusväärsusest. Mida tähendab usaldusväärsust? Miks on oluline usaldada tehisintellekti? Loomulikult, kui igapäevaselt kasutada tehisintellekti, näiteks kasutate mingit muusikavoogedastusteenust või videovoogedastusteenust, siis ilmselt tuleb teile mingeid soovitusi ka nende videote või helilõikude kohta, mis teile ei meeldi, aga see ei ole väga suur oht, et need tulevad. Aga riskantsem on see, et tehisintellekti kasutatakse juba teatud kohtades, kus otsustel on suur kaal, näiteks haridusalased saavutused. Me kasutame tehisintellekti, no võib-olla mitte meie, aga teised inimesed kasutavad näiteks automaatselt eksamite tegemiseks või esseede kirjutamiseks või laenutaotlemiseks. Finantsasutused langetavad oma otsusi, kas anda teile laenu või hüpoteeki vastavalt tehisintellekti andmetele või tööhõivega seotud otsused. Varem skanneeritud CV-d, neid analüüsitakse algoritmidega ja selle abil saadakse teada, millised kandidaadid valida. Tervishoid. Ma tean, et sellest räägime täna hiljem täpsemalt, aga selge on see, et aina enamatel arstidel on ligipääsu tehisintellektile, et saaks diagnostikat teha, samuti ka kriminaalõigussüsteem. Ma ei hakka teisi näiteid isegi siin välja tooma, aga te saate kõik aru, et need on kõik väga olulised valdkonnad, kus otsused on suured. Ehk siis, kui me kasutame nendes valdkondades tehisintellekti, peame me saama seda usaldada. Ja turvalisuse mõttes on ohutus tulevikus aina olulisem, kui me räägime näiteks isejuhtivatest sõidukitest või robotite abil tehtavatest kirurgilistest operatsioonidest või autonoomsetest sõduritest. Ja meil on ka tehisintellekt, ehk üritatakse välja arendada selline superintellekt, mis põhimõtteliselt ühel päeval enam ei vajagi meid üldse, ega ei soovi, et teda kunagigi välja lülitataks. Ja selles ettekandes räägin ma peamiselt nendest esimestest punktidest siin ekraanil, ehk siis sellest, mida juba ühiskonnas kasutatakse või millistes valdkondades tehisintellekti juba kasutatakse. Ja järgmisel slaidil teeme selgeks, mis on usaldusväärsus, mida peab tehisintellekt tegema või näitama, et me saaksime seda usaldada. Esimene, mis on ka ilmselge, on see, et see oleks pädev, ehk siis me ehitame teatud süsteeme üles, et nad täidaksid teatud ülesandeid ja me tahame teada, et need kõik toimivad tegelikult. Kas see toimib? Kuidas me saame kontrollida, et see toimub? Et ta teeb seda, mida peab tegema? Siis jõuame usaldusväärsuse või töökindluse juurde. Näiteks, kas see sobib kasutamiseks erinevates tingimustes? Ma olen näinud, kuidas näiteks karmil Tallinna talvel jäävad need tarnerobotid lumme kinni. Kui tehisintellekt langetab otsuseid, siis tahaks ju teada ka, et kas need otsused on õiglased või kas tegemist on turvalise tegevusega. Kas tehisintellekti abil saab kuidagi andmetesse sisse murda, kas selle abil saab langetada sellised otsuseid, mis ei ole mitte kasutajate huvides. Järgmine, inimsõbralikus. Selleks, et me usaldaksime tehisintellekti, peame me mõistma ka, kuidas tema otsuseid langetab ja miks ta seda teeb. Ehk, kas on võimalik selgitada, mida teatud robot teeb. Ja sellest räägin veidi hiljem täpsemalt.
Ja lõpuks, mis on väga oluline alapunkt, on see, et tehisintellekt on põnev tehnoloogia. Sellest pole kahtlustki, sellest räägitakse väga palju. Ja see reklaam on teatud määral õigustatud, sellepärast, et tegemist on inimmõistuse tulemiga. Tehisintellekt peaks inimmõistust veelgi parandama, ehk otsuseid aitama langetada. Aga kahjuks on ka valdkondi, kus tehisintellekti võib kasutada niimoodi, et no, meil igatahes tuleb olla hoolsam teatud valdkondades. Ja me ei soovi tulevikus mingit düstoopiat. Siin kohal soovin rõhutada seda, et me peame hakkama tehisintellekti demüstifitseerima. Mõnikord võib tehisintellekt tunduda veidi selline maagiline või võluasi. Me ei saa täpselt aru, mida see teeb. Ja nii pea, kui paned kuskile kirja sõna tehisintellekt, siis tundub, et asi on suurepärane. Aga ma tean, et on olemas ka selline just kui juhendatud õppimise valdkond, kus kasutatakse näiteks rakendusi, näiteks e-valitsuses või avalikus sektoris. Seal on olemas juba üsna standardiseeritud lähenemised nende rakenduste kasutusele võtuks. Need on sellised CRISP-TM-i ehk tegevusalast sõltumatu standardiseeritud protsessi andmekaevandamise vahendid. Ma ei hakka sellest üksikasjalikumalt rääkima, aga kaks olulist asja siin kohal on see, et me teame juba, kuidas need süsteeme luua. Ja seega insereri alane teave on juba olemas ja siin kohal on poliitika kujundatel oluline sellest protsessist aru saada, et saaks hakata ka standardeid juurutama. Ja minu teine väide siin kohal on see, et kõik tehisintellekti tegevused põhinevad andmetel. Arvutialgoritmid, mis kasutavad tohutuid andmekoguseid ja töötavad nende põhjal välja mudeleid, et hiljem langetada asjakohased otsuseid. Näiteks me teame, et hindamisetapis võidaks teha niimoodi, et kui teatud andmeid kasutatakse õppimiseks, siis teatud osa andmetest võetakse nendest välja ja neid kontrollitakse. Nii et nii me saaksime vähemalt aimu selle kohta, kui pädevad on need süsteemid, mida välja pakutakse. Ja teiseks on oluline meeles pidada, et andmed on äärmiselt olulised. Tehisintellekti auditeerimine on äärmiselt keeruline probleem. Need algoritmid ja rakendused tõesti põhimõtteliselt sõltuvad andmete kvaliteedist. Arvutiteaduse võtme sõna on selline rämpsu sorteerimine. Näiteks kui anda kellelegi rämps andmeid, siis pole ka ime, et tulemuseks on rämps tulemused. Aga kui me kasutame näiteks e-valitsuses või avalikus sektoris tehisintellekti, siis kõik need andmekogumid on tihti kallutatud. Ja oluline on õpetada siin kohal üliõpilasi ja tulevasi põlvkondi, tulevasi teadlasi, et nad saaksid sellest kallutatusest aru ja teaksid, kuidas seda kallutatust leevendada. Ja tuleb samuti rääkida ka sellest, kuidas toimivad algoritmid. Algoritmide õppimine on samuti üsna habras tegevus selles mõttes, et kuidas algoritmidesse andmed sisse söödetakse. Näiteks, kui vaadata, milline on andmete järjekord, siin me räägime algatamise kalduvusest. Ja nagu ma ütlesin alustuseks, siis kogu see süsteemide kontrollimine on mõnikord väga keeruline. Ja nüüd mõne sõnaga ka turvalisusest ja privaatsusest. Küberturvalisus on põhi asi. TalTechis on meil väga tugev küberturvalisuse rühm, kes muutub oma töös aina paremaks ja me harime üliõpilasi ja aitame neil tehisintellekti kohta rohkem teada saada, kui tehisintellekti Eestis aina rohkem kasutatakse. Miks on siis turvalisus oluline? Nagu ma ütlesin, siis tehisintellekt on vägagi sõltuv andmetest ja kui häkkeril õnnestub andmetele ligi saada, siis põhimõtteliselt võib ta muuta tehisintellekti selliseks, et see
häkkeri rünnak lõpetuseks on surmava tulemusega. Või kui näiteks muudetakse algoritmi täielikult, modifitseeritakse seda. Ja küberturvalisuse pool tehisintellektis on viinud selleni, et meil on olemas väga mitmed erinevad tehnikad, kuidas selle läheneda. Järgmine küsimus on privaatsus. See on samuti oluline. Eriti kui räägitakse näiteks e-valitsemises või avaliku sektoris kasutatavatest andmetest, me ju ei soovi, et need kuidagi kelekiks. Räägitakse andmete anonymiseerimisest. Teadlased uurivad seda asja väga aktiivselt ja nad on töötanud tõenäosusteooriale tuginevad tehnikad välja, mille abil on võimalik andmeid muuta, isegi kui kogu andme korpusel on näiteks, kui see satub rünnaku alla, siis teatud inimeste kohta sealt andmeid siiski kätte ei saa nimeliselt näiteks. Järgmine küsimus, millest tahan rääkida, on ebakindlus. Me räägime siin kohal tehisintellekti algoritmidest ja sellest, et kuidas neid kasutatakse päris maailma olukordades. Ja meil tuleb kõigepealt mõista ja teiseks loodetavasti kvantifitseerida neid riske, mida inimesed endale võtavad. Ehk siis vaadatakse neid valenegatiivsed, õigeid negatiivsed, vale positiivsed ja õigeid positiivsed. Ehk siis nagu me teame, tehisintellekt kasutab andmeid, langetab otsuseid. Ja loomulikult me peaksime kõige rohkem muretsema just nende vale positiivsete ja vale negatiivsete pealt üle. Vale positiivne on see, kui algoritm ütleb jah, aga päris vastus on tegelikult ei. Mida tuleb siis mõõta? Me peame vaatama seda, kui tõenäone on see, et vale negatiivsed või vale positiivsed vastused võivad tekkida. Mõista, mis on valede otsuste langetamisega seotud hind ja siis tuleb ka riskid kvantifitseerida. Ehk minu taust on küll matemaatika ja arvutiteadus ja mind alati huvitavad need sellised lõbusad teoreetilised ja matemaatilised küsimused. Ja üks on see, kuidas tulla toime tõenäosusega või mitte ettemääratusega. Me teame, et osasid riske on võimalik kvantifitseerida. Seda nimetatakse mõnikord juhuslikuks ebakindluseks ingliskeelne sõna aleatoric ja see tuleb ladinakeelses sõnast alea, mis tähendab täringut. Ja näiteks, kui visata kulli ja kirja, siis ilmselt pooltel juhtudel tuleb kull, pooltel juhtudel kiri. Aga meil on olemas ka epistemoloogiline ebakindlus, ehk siis osad riskid ei ole teada. Tõenäosust võib küll veidi olla, aga me ei tea, mis see tõenäosus täpselt on või isegi hullem on see. Kui tõenäosuse määramine oleks isegi ohtlik, näiteks kujutame ette, et me töötame Tallinnas välja tarnerobotid ja me ei soovi ju, et robot langetaks otsuseid vastavalt ilmastikutingimustega seotud tõenäosus juhtumitele. Eriti, kuna me teame, et Eestis võib ilm olla muutlik. Ja veel mõne sõnaga selgitatavusest ja põhjuslikkusest. See on praegu väga tohutu valdkond ja see seisneb selles, et inimesed võtaksid tehisintellekti omaks. Peab inimestel olema võimalus tehisintellektiga kuidagi suhelda. See ei saa olla lihtsalt must kast, mis sisaldab lõputul hulgal teavet ja langetab otsuseid. Me peame ise ka saama aru, millal otsuseid langetatakse, miks seda tehakse ja kuidas neid otsuseid otsuste langetajatele ka tutvustada. Siin on vaja teada põhjusliku modelleerimise kohta, algoritmide kohta, statistika kohta, kus arvutatakse välja tõenäosus. Ja lõpetuseks, ja see ei ole kindlasti mitte vähem oluline, ja tegelikult sellest oleks võinud juba alustadagi, kui ma rääkisin sellest, et me ju ei soovi düstoopiat näha. Siin on üks hetk minu lemmikfilmist Children of Men, nii et me ei soovi kuidagigi, et meie lapsed või lapselapsed elaksid kohutavas maailmas ja on teatud valdkonnad, kus tehisintellekti kasutada ei tohiks. Ühekaupa neid läbi võtma siin kohal ei hakka, aga saate ju aru küll, kus.
Mul on 10 sekundit jäänud, nii et võtan kokku. Ma arvan, et TalTech Eestis on väga heal positsioonil, et selle teemaga tegeleda. See võib olla Eesti võtmesõna. See on meie jaoks tohutu väljakutse nii akadeema jaoks kui ka avaliku sektori jaoks. Mul on aeg otsas ja proovin 20 sekundiga kokku võtta, et miks Eesti. Me kõik teame, et Eesti on kuulus selle poolest, millised on ta e-teenused, e-valitsusteenused on siin hämmastavad. Nii et teie jaoks pole see midagi uut, aga mina, kes saabusin siia alles 2019. aastal, mind täiesti hämmastas see valdkond. Euroopa Liidu küberjulgelisuse valdkond ja samuti ka valitsuse toetatud IKT. TalTechis on meil juba teatud tugevdatud valdkonnad, mis on väga tugevalt käima läinud. Ja nagu mu kolleegid teile räägivad, siis meil on ka teatud väga põnevad rakendused, mille oleme välja töötanud. Suur tänu teile!